ตั้งแต่ผมยังน้อยอายุผม10 กว่าปี ผมเริ่มเข้าป่าแล้วพ่อแม่ปู่ย่าตายายพาเข้าป่าเพราะเข้าป่านี่สิได้อาหารป่าครับส่วนเห็ดป่าหรือว่าเห็ดธรรมชาติเห็ดป่ากับเห็ดธรรมชาตินี่คือมันมีความผูกพันกับการเป็นอยู่สมัยก่อนแถวบ้านผมนะการไปมาก็บ่สะดวกการซื้อขายก็บ่ค่อยดีเงินบ่หลายก็ต้องอาศัยอาหารทางป่าธรรมชาติคือเห็ดนี่เป็นอาหารที่มักอยู่แล้วเนาะค่ะกินง่ายย่อยง่ายกับมักอยู่แล้ววันนี้ถ้าแม่นเห็ดที่ปลูกนี่ก็ทำรายได้ได้ค่ะเอาไปขายค่ะตลาดส่งตลาดแล้วก็ครับแต่ก่อนสมัยยังน้อยนะครับเนาะเห็ดมันก็หลากหลายชนิดครับทั้งเห็ดปวกเห็ดก่อเห็ดขาวเห็ดเพาะครับมันไปทางใดมันก็พอเต็มกระต้าครับป่าก็หล่นลงเห็ดก็หล่นลงI really see the transitions of mushroom diversity decline and also the types of mushroom. In addition to that, not only deforestation, so climate change, the use of chemicals or fertilizers also affect the types of mushroom and also the component of mushroom. So overall, the food system or the food security of the villages that they used to have 10 years ago is actually declining, and it is a very important issue that we have to fix. We know so little about food. If you look at the particular ingredient, for example, mushroom, do you know what mushroom contain? They might know maybe a bit of fibers, but actually mushroom contain a lot more than that. We focus on analysis of biomolecules in food to map all of the components that would be available in food. We did food composition table 20 years ago. But then the components we looked at are the macronutrients and micronutrients, for example. We actually thought that there's a lot more than that provide or available in the food, which is biomolecules. Biomolecules could have a functional properties of the food. An example of biomolecule, for example, anthocyanin, phenolic compounds, those second metabolite. That's the medicine that the plants produce. Luckily, those compounds also have functional property in our body. For example, antioxidant, antimicrobials, anti-cancer, anti-hypertensive. There's a lot of local mushroom and wild mushroom that has not been studied, but there's a lot of belief in the medicinal property of the mushroom. So we would like to indicate them by using omics technologies to analyze the potential bioactive compound that could be presented in the mushroom, and then provide that knowledge and education to the villages and also to the community to have a better understanding of the mushroom, in the hoping that once they know that some particular mushroom could have specific biomolecule, it could link to preservation of mushroom, and then when they want to preserve the mushroom, when they know about the goodness of mushroom, and then they can also preserve the forest, which is the home of the mushroom. หรือว่าผมเคยชินหรือว่าเคยกินเคยอยากคนในชนบทเนี่ยกินเห็ดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่น้อยก็กินมาจนเฒ่าก็ยังติดค่ะคือเห็ดนี่ก็คืออยากให้คนรู้จักไปทั่วเนาะค่ะว่าก็อยากสืบทอดไปไกลๆให้คนรู้จักไปทั่วโลกเลยค่ะว่าเห็ดนี่กินแล้วมีประโยชน์ให้มันรู้จักกว้างไปในวงกว้างไปนะครับในความหลากหลายของเฮ็ดเมืองสกลนครครับและก็อยากให้สนับสนุนตัวพืชให้มันเขียวคือเก่าครับ